Pamiarsa, nyanggra Galungan, pangarga sawatara sarana upakara ring Pasar Adat Sibang Gedé kauningin wénten panincapan, pamekasnyané ring pabuat pokok upakara sakadi busung, bunga, miwah buah. Sakadi sané kapanggih ring Pasar Adat Sibang Gedé Badung sayan ramé saking rahina sadurungnyané. Mawinan kramané sampun mataki-taki matumbasan sarana upakara, sakadi busung, bunga, buah, miwah sarana sané lianan. Kepala Parkir Pasar Adat Sibang Gedé Madé Debik Darmawan maosang, panincapan arga komoditas pabuat upakara sawatara 30% kantos 50% daweg kalih rahina ungkuran. Panincapan arga sangkaning arangnyané barang kiriman saking Jawa, wusan nampénin pangrauh Idul Fitri. Sekarang kita kan mulai beranjak ini untuk sekian hari, H min berapa jadinya. Kalau misalnya sekarang itu udah beranjak naik dari 2 hari yang lalu, saya udah update ke harga-harga pagi, biasanya dari jam 4 pagi, itu udah mulai mengalami peningkatan antara 20 sampai 50%, bahkan ada di satu komoditas. Banyak dicari sekarang kan, buah itu udah pastinya. Terus untuk janur itu karena statusnya dia memang upacara kita kan sehari-hari di sini udah gini, udah relatif lah. Udah mulai peningkatan lah. Pastinya itu karena kan masih kita tuh masih tergantung ya untuk barang kiriman dari Jawa seperti janur dan kelapa kemarin sempat viral itu. Yang pasti itu juga berakibat gini, artinya harga-harga dan kelangkaan di sini. Itu yang nyebabin dia ya lumayan naik karena kita susah nyarinya itu. Silih tunggil pedagang buah Pasar Adat Sibang Gedé, Jero Taman maosang, akéhan arga sarana upakara sampun nincap daweg sadurung pangrauh Rahina Suci Nyepi. Panincapan inucap sawatara 5.000 rupiah ring sajeroning komoditasnyané. Naik semua barangnya sekarang, dari busung, dari, ya, pokoknya alat-alat upakara itu semua naik sekarang. Oh, sebelum, ya, sebelum ada Idul Fitri ini kan udah naik, apalagi Nyepi, sebelum Nyepi udah naik barangnya semua. Contohnya, kalau buah tuh jeruknya sekarang kan biasanya dapat 10, sekarang modalnya itu 15. Sekarang 15, apapun barang impor, barang lokalnya itu semuanya naik. Iya. Kalau untuk busung, kayak Nah, sama juga. Misalnya, contohnya itu kan satu ikatnya biasanya 15, sekarang 20.000 gitu. Naik sekarang. Indiké sakadi inucap taler kawedarang pedagang bunga pacah Ni Wayan Mitri, sané kabaosang nincap sadurungnyané 5 kantos 6.000 rupiah, nincap dados 12.000 rupiah kilo. Indik pikolihanipun kakantenang anutin saking kawéntenan barang. Galungan kan udah dekat Galungan, naik barang. Naik ya. Harga kemarin sebelum Galungan ada 5.000, 6.000. Ya. Kalau sekarang? Ya, sekarang 12. Oh, untuk bunga pacah? Ya. Tergantung dari barangnya. Kalau barangnya banyak, barangnya banyak di petaninya, juga yang beli tangan kedua. Panincapan arga sarana upakara nyanggra Galungan dados pakibeh majeng kramané. Duaning asapunika, kekires kramané antuk matumbasan nénten surut. Nampénin pikobet inucap kaaptiang panyarengan samian angga negtegang arga mangdané nénten dahat matetegenan. Tim Liputan Bali TV.